Stoi good sé ná an gon túsa chuir leis an ócáid seo. A dús bháil am a héna chuir nach nachí because tá chuid agé stoid nach bhfuil nach agé orm. Beidir go sibsú le líam Carson Stewart imram ach ní líman an a bheitse inne agus thosa sé go le imram marháisteir le imram trí seachtaí hin me an sásta gún an a bheitse inne ina áit. So foiilte rohile go dtíana spás all-in seo. Tá sé blianta bhí mis sé books upstairs, fao ná dearnach go mis sé books upstairs me cheappa go sé trasna óláis na trínáide, so sin go fada seo bhí mis seo. Ach rénos, chum tús leis an láine leis cean de úr áránathe na tíire seo sin é Lillis Ó Laoire, búte chuirnaí riada. Sanolaí ar an teannos, brunú gradam ar an leir srí sé faoi tradiisiún teannos ar thuirí, Craig Lorna Farraga. Is tá chumach ige ar cuasí béileidir, is léachtar é le gaige agus le nuadlí tríocht na gaige agus san agus cluisian tá mar chéile go san osscoil freisin deir sé gur bra leis bheith éisteach le ag nar bhíon Lillis a go thar timplas na cardas bhín sé casa árán leis sé so is bra leis é sin. Yes, ach nó is táchtaí. Ach an rud is teise faoi ar rud is tátaí faoi Lillis ná stoi ghfuil gur funnadár álainné agus ghfuil glár álainné agus go hasá sa sneachta i ggéisteach leis. So chuir go fáilte móramh Lillis. Gur maithí, na sé fuair maitá drathe agus gur héag me go bhéon se gáil ar dús. Tá as arm na mé ar sí fiúáin sa sneachta inniu agus gúir se bhir fad bre compordach. Gur maithí bheith eile as fáilteúm agus gur maithí gemram is a choirú a mainta sésta bhain seo a go heirí leis na felí eile seo a bhfuil spéismhór go muna go debre agus tá álas anhaí go mar a léocht aine agus na chanig me goráine aine ar a chláir speg se sin me go mór le hecht mar tá ainte go mar hí le fad má. Deir me luaí Majella má leabhar a bhhaine le lenathirí tí bhfuil tradiisiún láidir óraníochta agus deir me gá óran is a lenathirí díobh inniu. Agus cheadchean buinn se le tarí héin agus is óran gréa agus dar nói an ghilge a gcónaí is gré mí hanne a bhíon a gceist. Ní bhíon daine bí sásta maidir a cuasaí grá an ghilge. Bhíon siad a gcónaí cinál faoi bhrón a faoi bhuairt. Tá coppla legan an óran seo feici go agus an de réir mar a heigim is berte bhí pósta rií eile a bhíon rá le chéile atá gceist. Agus beidir nach ganna man na bhéirsí sin inniu mar dhéanana seantóran anada ach tá bhéirsa bháinean na déir. Bhuiile a rion dónaí na bhfuil cóide bíthe an andam sé sin cáid na míim go brath mo chónaí in an láistín amháin leis. Sé mo chreach agus mo dhéarbh rón na haar bású a nachta támaid. Marsa a bheith faoiód is tusa ar thóramh do bhrása. So sin an spirit ar chúil an óran seo. Ní chanam an versin mar tre an trom ach tá málacht óran ach canam an versi agus a versa dearna luan se tarí héin agus tá se gohall agus déirn gur daine a darí a chuir an versin leis. Sé mo chuirsa nuaiste dóní a dag fuiola sa me le fadas me cawad antranone sona te hiúl mar alam fannam shannarí. Hulgar muske fóis de velin roies barlum kell as riona wel mest to poste na yes mar hal mus no alem. Nu det vi män så alleg må herre seg må hei
Morretarn hadan hins naar weggebaartje die voor me boe. Achene shot amasastus gemerlum weggebaartje. Stam obliener fatsela gemensche saste weggebaartje. Aganin hjoin de gaide da dora aresti hen sta babi stavdi dag jartun towers karaktun paste bacht filatrum. Echie mani tumar hasenei do wash na gemei tu gati beitu schulen de gasse tarnacht fried gelfaiche ges klasnachte. Takur tadile galeg maheresti dari Shenel te huayderin ma walefte kharan bne Astruana wal manard larin khun Smai berarde van haris me ageshtakla gonnen Serina hivin dan chetadari. Maar jare maar aan trommet en channegus. Chema. Brona han. Edra jan moja rodni se edra monasgus. Jar maar aan da hari. Agus sha far baat kin da le ham dan shine ma bian. Agus het shangrela banner on Nancy ari. His khashna tra nervisha bunch barnach. Agus ta kerichnal barnach ahnin shod dari. Agus Canhain dan Cinalahain Borageri a hagun Shadaru agus Jarta gola bia atas na barnishan and we go da larger bui na barnishan. So tan fakul Borageri sonora agus shin nature kasun kalenya ach yan runsha batun vi sha hense kalenya for rega bre agus hedra dalan shin jinsha dan a khare Gro en skiel mar a bhí atru agus ar náide scap an cara scap se scialtaí bréige agus mar sin de agus chuin cumann sí suas agus sin mar a bhíon fearbacht. So se hanna Nancy Wine Gaberlin. Mishala she's na trawint pat brittery Ke harli armsen se trai Nancy Wine Gaberlin. Him boy heron arvenare yola maloi Cachinho shisla na kulbui shang agus fakkel cantelauert lay. Estitchen Nancy a hug me fancy marvitu kiwil cancer cord. Near woodlam tam a mains to kind, smagal chant a harret near. Him boy heron arvenare yola maloi, catching shislan a colby shang, agus fakkel cantelauert lay. Ta can we all
bóid an ághrís nar iasa dealrú le siréin. Bralach ban mar an allar sná Canna agus war mir. Him bim bói harón venar eola malói Cad síniú sís le na gólbí seang agus facail cante lauert le. Sad vers. Da menschen ar mar a bhí manye Chonnehain muintin agam hain Ní licin marún le nearfuin iréin agus fet si gcónaí agam hain. Him bim bói haró nar venar eola malói Cad síniú sís le na cólbaí seang agus facail cante lauert le. Gur maige. Oké, tjera moet kan begale edrum betjer. Angebekje me. Oh, maar Jan Faluners. Tjera wajan waarde, wie maar grootste glohan. Arhúné agus fin wajan waarde chláir agus tá sé úrin maintine harvisin agus ceála me sin. Seo scéal fan nearra fásta bhain síos ó náige agus chu sé bhlathe brat agus hín brata bhla sa taige agus bhí sé áthú a éit go héit sé bblion go blion agus ní ro sí riamh abaltan brata ach sa deirú ar hall bhí beirt chluine acu agus fuair daine an na páistín brat agus dinsi dan na maithaid caite ruise agus níor smuotí si na ní thar sí mór chonaí a diime sí léthe na farige a ríist agus seo tára bhainean leis scíal. Agus is ó chlánaí gáalaithe an nóir hanig táran seo agus ó híle veici ní gáalaithe ben bhaintear a dtí rivision. Skásel gur vetún gur chréig tún gran. Tan sneachta go frasa favelna. De chól bui datis de velin sa. Shatag merihini sine yanernau Wat hin vlesh doors madewan Ma wayevrnyals ma fadrik ban warne danis favel natra Shatag merichini sine yanernau Tamish tarshach gespeigla Ma wayevrnyals ma fadrik ban warne danis favel natra Shatag merihini sine yanernau Tanih shashakas tan vin racharj Tan teshrach na shasos na sper hi gehard
a harwarne don is favel na tra Shatag meri hini Sine yn naw. Gwr mi ddim o'i. Gohalin fadlin ys gyrwyl yma hat chwn mewn tawr sin me hen gwn ceidwr os cyn ffydd blin hyn agos me e gober yn nŵr cholwm hyle ach nŵr si casta cwdiasyn gyrwyl yma hat gohalin anan das gydw fair play agad. Wel, si aron I freshen I Judy Field, sy'n cedr ala fes angen sio, ffylla y merla agos yn eilig I, agos champagne, slam na mŵn, tanyart champagne I culture yn ar lahar yn yw, agos ta chorlir hi mar racra freshen agos fe chachna cwydagi hi mar Judy Goo. Fael si fe ced cnwsach danta yn yr dana. So, cyrgi ffald yn if rif man dana Judy Fields. Majella. Tom's going on board, so August no oh yeah. Is das an rud é cuire áilt teach go bailile clí a gcónaí chun fearbhíocht de Liam Carson agus de Imran as an daciíocht ile a thugann siad de scríbhneoirí agus áránaí Gaeilge. Mar a dúirt Majella bím sé ag scríomh idir go dahan agus gá theanga bím sé ag scríomh don státe mar spoken word poet agus an son don leathnach so there's stage and page poetry agus bím sé ag daileo leis an dá theanga as well. So táim sé chun just tosnú le dán tá tidal de rút agam, but scríomh sé an áirigh an slam filiochta bhí dúán buint páirt leis as well, so ghlacha páirt leis, so slam filiochta agus buin mhíl trí las. In anam a nathair, in anam na máthair, in anam na báistí go léir. Is onan gach éin ar raig na gréine fin spéir geal chéana a bháin. Gach ní ceangalta, gach gníomh freigrach, gach smuoinmh fiúntach. A lán dína léanta, gan cíal atá cléanta, míonta do dhéanta fé glas in a saolta I rás gan bhútóirí ná dúis. Buine gíomh or mróga, noch de gíomh or botóga níl freigracha a gom ach am, ceirclach, ag fila ort hain, an fila san agéin ag snáv in aig na tríide, ag strachelt riamh is cuithe, níl freigracha a gom ach am, a chahabh a chalóire, a scuile a roint, silí a cheint le mchardí gotha, ma churp belí in uachtar an trotha, tuil is trá an tail, inspráid lán go béal, níl freigracha a gom ach am. Ma chumas a cholíana, ma chéir de chur a dún, meas a haspánt an tradiisiún agus chun chur leis nó lé. Is onan gach éin ar raig na gréine fin spéir geal chéana a bháin. An cinenne déana, an duine céana, ag fás ag crema faoi lán seol níl uam ach air, ceolmhar, ór, an chré a chéada a ór, ag boga, ag sodar, ag lúba, ag snáv, ag teach do bhaile cré is canáv, níl freigracha a gom ach am. In anam a nathair, in anam na máthair, in anam na báistí go léir. Gur maith agah. Gur maith agah. Seo mo chéadúir agus féic lío agus sáid gom. Meg leave. It's a new stage in my life. So táim chun cúpla dáin a reinintlih am a chnúsach tá cópna le díla gom 7 euro chuige mar a bhfuil seán seála go is féidir le 10 euro thuirtam. Tá chun tasnú le dáin dar tidal éanad. Is mún tar bonscoile mé agus ionas imime gom a múna páistíle riachtainna speisialta go háire úchas
ASD. Agus an chéadúir a bhíos ag múna is siomh speisialta, ní dúachtar an tanam éanaid ar na háiteanna seo a hiileach sin titil an dáin is a unit. So níor aithníos go dtí go rás ag múna is siomh mar sin aspa servíisi don na páistí sa tíir seo. Tá rangana, tá páistí, tá tuismóirí ag tiitemas a chéile, mar níl na bun servíisi ar fáil don na páistí. I'm talking occupational therapy, speech and language therapy, psychological, psychiatric, níl na servíisi an dómh. Agus tá múntóirí agus SNAs ar fud na tíre ag strachelt, lá ní ag lé, ag éirí freistal ar na páistí seo gan na servíisi a bheith ar fáil dómh. Agus you're like a counsellor don na tuismóirí. Agus chuann siú isteach go mór ar múntóirí, so an titil an dáin ná éanaid. Tá sé tóga le Batman agus Toy Story 3. Bra ábalta na mion san rí a phlé na frásí a rás a bhlas chuí. Néimlíon a díis, an duine is sinne sa chlán. Ní léamh aige ná scríomh achas bucha clistithe an a aithníonn go bhfuil scileanna le thuaireachta ag go dre fóracha óga nachfuil aige. Cuireann sé seo isteach air. Léimíd ar a aigé. Tuismóirí den sco, cumthe do rá agus faine, fós ag fannacht ar gléoch telefón ón HSE. Idir an dáling, ag strachelt go le húil, dain é héan a chur an úil. Ní mór dom a léamh, ní mór dom a scríomh. Sé an postatá gomna aithne a chur ar a báiste, sfíor commersáide a chothú adaring. Nor a bhíonn siad dom a bhúla, rúla búla na húla ag géirí éhéan a chur tú, éhéan a loch tú. Dorachad is Gotham City ag slugga an ranga san éanad speisialta. A ahir is a bháthir, site os mo chóir amach ar chathíireacha bheoga, cótaí fós ortha ag líana isteach na barní. Plan a thocrú, teannas a bhánú, lán do rá agus faine, fós ag fannacht ar gléoch telefón ón HSE. Ar mágah. An chéadá lena is dán cuiseach traumatá an ríist dar tidal bura agus bunthe ar tragó de hála de charlam agus roint ban eile gan daut bura. Bhaigh si cuacht an bháthirachis, cholua is a dahan si aspan na fola mi asúla. Howlig si amach ach lí ag machnamh inti, fi si ag súil leis. Ní raibh si ag súil leis an méad a hála sa séú mí is scúne I descos. Bhaigh si an dúhearog ag siile sias sa cosa nochta I dro a stoci bána. Lí an bháis arthaí. Scuil si a graim ar an uanáil, a bhí na bachlan ace. Níor bhar amach go dtí an dúí se howlig si dó. Chubhaigh na saolacha sin a crí is fáníidir I gur magah. Tá dá amháin in san cnúsach scrít as beirlagum dar title, but the Irish language is dead. So táim chunéis sin a reinclifanis. Ganspécli. But the Irish language is dead. But the Irish language is dead, you casually said, while sweeping a hair from your face. You seemed perplexed to learn of my postgraduate studies in Gaelic. I looked to the sky, hoping to summon a response, one which would articulate the intimate relationship my soul has with my mother tongue. Although my mother did not speak Irish well, one could tell through her use of the habitual present that she'd be talking away about her day, that her ancestors spoke Irish. What use is it to you? You continue. My gaze is drawn to the street name fastened to the wall above the chip upon your shoulder. Lips pressed together, my tongue dances the words, Siúlóid Nolor, walk of the lepers, 3 Gaelic words so modestly disclosing to me forgotten history, walk of the lepers. I imagine them shuffling their way to the river to bathe lumpy limbs.
The anglicised version paints a different picture, however, as it declares we stand at lovers' walk. Clearly, lepers were abandoned in translation and lovers lived happily ever after. And how is it, you ask? We sat in the same classes, girls listened to the same teacher, heard the same words. How is it that I embraced this language, absorbed her complexities? Almost apologetically, I shake my head and say, I do not know. You reveal having been force-fed Gaelic in primary school, you gargled it through your teenage years, dribbling sentences here and there, slipping on your mistakes, until finally the day came when you could spit it out. I empathise with you, but plead with you in my mind not to declare a language dead because you cannot find a good reason for its existence. You joke that we're getting old. I decide to share with you linguistic gold, ag teacht chun na fearfachta, describing the process of aging not as decaying but as coming into perfection. I see the reflection of the sun in your eyes as we say our goodbyes. Leper-shaped clouds form in the sky. Garmagav. Tá simagum ó isóg ins na trílacha cailecha hála fad an dain cúplacéad blian ó hin agus trúagum gona manásan. Agus scríos an dánsá buinn cuachtan san dánsá domsa na dar bheoh sé das má bh híon le den bháin an cúach sin aniu. Fis. Níl scáil gom a heile Gwydoch sin uam fiú, ma chanáfa gúlacha tírim, uignach, ciún. Gansi bogach haram, etlo caragín os cion machin, cuirach sa talamh de lume, gáchéad blian ó hin. Ach, le déní, má híam, ag sní tríd na barní, mar a míoch fiola gom. Choríam go metaphysiciúil, is cuinlam an tinna, is cuinlam an tríal, lasracha a súile an tlua, mohiam, choríam, ordíam, chlí éigent. Ag taiste le drón na slachta albanacha, gan flean, gan bhfuil. Gramagah. Críoch nó mé leis an dán, so níl Gaeilin ag mar fortnéir agus nóir síoch an leabhar bhí sé ag fécinn tríd agus an caras fearrtá gom ná an sin an tanmatharthaí agus dúirt mar fortnéir, tá sé sin dascar scríoch tú dán dar tidal an. I was like, Jesus Christ, cai go bhfuil botú ná, ní léon dán dar tidal an, sure ann, sin an bhacha. So tá sé sin simúil, most ruidig gohfuil Gaeilin agat agus tú ag léamh as Gaeilin, ní eicinn tú ach an focail Gaeilin, mar hámpla an focail ban, más ruidig gohfuil béarla agat gan Gaeilin, fecinn tú baked beans. So cá mé dáin a scríomh mé eolar sin is tócha. Agus tá mé chun an dáin seo hamán domach ar an atá anna bhráite fel láthair. Anna bhráite. Ann. An lína ceover, idir fian is fleisiúr. An tam díomhar, idir thorcadis agus tholas. An chumme cheisteach, idir bhréag agus ír. An blas casta, idir chearamh agus bhilis. An sicin sucr, idir bhrista agus yeisithe. An anáil dain, idir ghaibhin agus saoirse. An spás tostach, idir chola agus chúiseacht. Is ann a hagan tú orm, is ann a há an dáin. Gur míle mágah as éisteach an sin go hálainn dúla gur míle maithe tá an passionatá agus go cheartta déana agus go cheartan duine a sonú go láidir a chud filiochta agus gus bradams an rithim freisin agus an craic agus an sprí a bhíon sa baint leis an rachbheirt, so gur míle maithe Tású an tiidir leis salhuite amachchan se. An trí duine táine ein nó go
o'r nua bhealach sin Dubhán Ó Longáin agus le anamar sin néta ach go bheith de filistoi Dubhán Ó Longáin tá sin gáin. Tá roiint grad an brunta go an hanahéin mar jaar chud filiochta agus tá coppla cean bhí me brenn orbse YouTube ag réite golócaide agus tá tunachar sína tuithe agus na fedamart le sunúid a chud filiochta agus tá cinnal scéad a finíochta le sunú a chud rachirta freisin. Fáil sibh céad cnúsach ideo locator nura, so chuir fáil tú rih Dubhán Ó Longáin. Go Jola a chairde tá sé anjas lo a bheith an seo agus mar a dúirt Lillis agus Julie Rome tá sé anta jazz an choú seoáil gom huiachas le líam agus le foran imra mar fad. So mar luíú an sin ar an céad dan a dhéanhí mé na ideolócator híon tigeal dan an cruúsí seo, mar a dúirt Julie fásta tá sé ar fáil ón bhála sin go díirmh an cinneal portable shop a tugam. So cailliú me hana ar sa bhliain 1986 rud a dag dar nói nar chas sé ormsa, níl mé cúseán sin. Ach margheall ar an éirmreacht agus an talú hart fan cheantar agus hánig mé an níos go díirmh sa cheantar céarna, sna parcan a céarna, Máhéam an daibh sin leis cabbí. Agus an céad dan ideolócator sin dar nó maróla Steve sin an punk dearag a déir tatú an seo nó you are here ar leir scail daingníthe nó í an stationary map agus is dócha mise an torasúr sa dan seo ní hiigam an talú mar a hiigan maithir nó mar a hiig mahanahir ar an áhar is dócha nach digam an dlú obair as Caiamh Amsir a dús tá mé beohar an géalaige hagus cní ar stoc a chothú nó cabbí rud. So seo ideolócator cabbí, an seo a tatú a thorasóir ar bhhair sléibh éig an eile faoi gríon saoirí camra do ghlach ag tarint pictar don lucht sa bháile. Féic na cíiríúd a thorasóir bail é thadaí bhána siad, fuorthas thadaí a measc na gíireach maidín gevraí mac leis a chochaíonn na cíiríonis. A bhecin tú an réala guig na chail tá ma hán teismathirí agus Uncle Lum an Uí amháin chur sim manata. An siapal sin na hacha hí achar maithreón ag mac nuair a réana, lí a chiniú air cótrum le farchan sléimhe tógu maithre a deach córsan. Cefni orthú a thorasóir cideach ar dadaí ar mogíní agus tú tíh hir did a chamra, a nálas a neart a gráha a hochal an gláán seo. Grama agah. Agus is maithlam a bheith utamal le céal an acail fásta rud é mar an réala guignach bhfuil tuigean muid uignach dar nói a céalaíonn sé fásta duine bhfuil cinneal ogléir ribh haimh sí agus rud é mar sin duine tá uignach fásta dar nói so tá an réala cinneal uignach ar a dábhealach. An darna ceanna dhéantaí mé go díirmh na dan bhrúach agus a ríis tá mé go am hart le nachan na cant agus rudaí nó tuigean muid an rud ar bhrúach na hóna nó cabbí rud ach tá nachan na cant seán tá nach cantíonnta deasú na cruach a gárma is cuma leis ach é híon a bheith ar bhrúach sin dar nói ma tá sesin ar bhrúach is cuma ma tá tosa fós san isce is cuma leis ach é híon a bheith sláán agus ma tá glunne nó rud an seart ar bhrúach tá an tuisce réad ag tuite má tá sé línta go béal mar a déirtha agus rud amháin margheall ar líne amháin sa dan seo léamam ábhfuil finna na áige well fína le faoi gasa agus a sonan sin agus a ragurú critseir éirithe agus bhí orthú sin na cholíonú agus rud amháin a bhí ar in Macúlaíanú na go díar léam tear óhan a an bhliain agus díirí leis go bre go dtí gurú sé measartha seán agus an sin níor leis blian amháin agus cailliú
in a sin. So léam am áil fin an áige sin le ra teigem go níra hí lom man níri seo ach go jogi pontseanseach a mahan seo agus be teaporm go díra so seo ruach. Is tarintseach an gora mos mo chóir ní eicem ach mé balú bór blaisam an téir ma hangi. Is rá chuachtach an gora mos mo chóir bígam clinnam mo chrí ag dhéan tí an páist agus ahar ní legan ogla ná naira dú bogu. Is illa chuachtach an gora mos mo chóir níl dadaí ach bogum go máil go hoglach chrí. Le teach den airdaí amsí am crógacht, léam am áil fin an áige, haar handbrake, haar gearstick, fascam Gra mé a go bhar So, nílas a go marial na DVD-na nua a ton salá a nniuhon nach nar a bhí na tapes agus me se ág bhí a gcóna U na PG na 13 na rodan chatarthú. Seo cion na is stocha fú sééig na 8 scríféir so go am a leisgil. Tá mé búrtha fan tafid. So an tiidir le tar an dain seo na an taigalú aniu agus is cinneal tá sé bunaithe ar aigalú na seanórach an taigalú ar an sin le níomh padrig cinneal rud ar corú le céala sa tríú hísteig nó mar sin agus mar sóldíomh wair sin agus cíilte cinneal níos fóide ar agus bhúil siad le níomh padrig agus rinn siad aigalú leis. So seo cinneal athawlú a rinn mé ar an aigalú mar a bhéú sé aniu agus na rudaí a tinné tiite a más a tail inné tarlún sin. So pad is aigalú so padrig a bhíon sa cant sig an tús agus an sin freigraí an áisiné agus lánan sé ra mar sin ba chóir go mé ceart golóir leis an ceann seo tí fé muid linn. A áisian is bunlam a déir tú agus déistín le tiú ach ar dus bheicinia be cheart dún Lord faoí. Pat na táisi an shit sin a ríist, is pac a sec selig agus sníis, bhfuil sin na cai a bhamsir a bheogin san éan, díat agus de dí a me se bréan. Na lórla mar sin a bhicin bhegin láidir fadóach in na sean agus tin, úsal ar capel, tú a fuair seach, hitseir de hóin ar a hóg tú an cloch. As fear ditch fat pat sin mar a ta me héana ta sean uigna agus fwy cra, ni eki me a ríist fin na Oscar ma whack, ac ni hia ma gí níl an sinach shit crack. Need on crack a hunty me na gíl, no need a sport a hug me mo heel, ac ista mo yi a hug me mo vio agus na fina nifrin he glatsa ve lo. Bhíon lo aniu de mé agam mo gí le cíilte le gálas le fin na rí, ag seala go waidin go teart na hithe agus ó hin go maidin na ceol agus ag sprí. Ceol agus sprí a choran tú ach go lór a rin sibse, haró sé cochram na féir, fial agus ceala go agus bréig, agus is marag a math a rin se ver a bhain sin ón gréig. Ha jarna go bhí ís a chascan an cíirna, a rid go fialtach a bhealmuid go créna, a clí alban tír mhóra de clú agus a bhharí Virginia ar fear agus cú. Gáil a ridlí ar dus saoil mar go leat, an sin mhacail isteach réidhhaim sin fat pat fada rid siad ní roan córic jaar ag dag Oscar sintí a hanam ar lár. Sin an darna hurrá sin éislam go dlú, níl mé éon font mahan níos tromman na tú, níl mé rom níl mé ráwer na fat, smabran tú a ríiste go hifran lát. Sin an darna hí dit sin at sin a lua, cáhfuil ifrin I gahar na fuin tua, lui tú nuair a lór tú faoí, agus dúirt tú lom gur an sinna tan na féna. Ifrin a Jerem, an fernam, hail, me héan tú onni tú a bís wael, ta sé hís fuin na miltse fuin talú, an atse jandini nach nar na maiach go hanú. Lór fin fan at sin fado hin, hín sé go cruí ní ro a bhrí rabin, hí maithar an inna bhrodaí a thuair. Ta cléir go lór in ifrin, of that I'm sure.
Ma bhálach dort sáisiún le bhéan damnú ort náhabar sin a gíon. Tháinig me híon na tal i tarlú, tá me híon ní spriste faoi na tú. Agus ní heaglas na féin a bhí an ús go trom, bhí éag or ansol ar clí me se crom. Ní rinnis me se brég a bhí an cortha atá le fialtach fin na conas ar waris of gáil. Agus ar inda ahar, nach robalú cré, onú relí sé leis a banwarú, bé an tanna bhí ar stré. Lí sé de banwarú wan se solta sin, as léir grú na fína crosta war gynnar a chin. Mas líon tú fin far a bhí fíl, níor hanti sé airigad ag run leis a tíl. Ní ro crostach ar bhí an anam in ní gói seo a chléirí cred sin. Bhfuil sé crackan le ban a bhí marú, a deir tos a lumsa nacrú sé garú. So á sin anis tú scíal faoin in seo an fin a bhí fíl. Seo an is scíal dúirt mi na gneanní na achris hithe, faoi ihe lí fin per eile di chécha, ó ihe go máidín bhfuil sé láthair, an ihe sin a rinn sé labal le do wathair. So Jerry me coplicion cynnal masarha nua anis a sgrif me le Gianni. So couple blian o han nur a wheel COVID vi me sé corfuum in Brest, Savritain and Cheershin in ear huskert na Franke. Go Girov agus bagrachlum bulu isteachig na shopi lower agus roddy marshin minute galore. So an tidil a taran dan Sean na library agus réni me sin mar as cara brega ke mar a gerhad ar noi library sin shop a lower agus bibliotech sin lowerlan agus ta me canch fuin rankish agus changa o olam go generalta. So Shaw library ni higam mac rind and chop a shaw rind vug covage le rind na yarmisha Germanishin on a Spanishin on a Hiddlisha, a titchum go gasta in a throw. Ta suinis sa tishkin sa toahanta Gianostan po, lower he shaw a lame river, tigum cludak go cludak a nactri, layman a vuman a go leafer mahanga, nearly in trishlu ogum ivrittle le yale no a chacteract. Aka spug and run, tishkin spug a mask na Malta. Ta síalta nach digam ar na shelf na seo, ta sí leis an achlór, ta mí hiiscins ta titchum siar agus fólam an ír. Ta ar na shelf na seo, áwer nach digam, údaras nar wahi me a riú fitse mrihra nach laurium. Oscliam folklór agus go cion dana, chéam a mask na síalta seo, changa chiatach da ma stúrú. Rymai agaf. So, Jam he me cion awain ella way shaw agus creek no me beidir and chin le cion ella on cruisach slam and shin agus bishop chin na geistelum fan shin. So shaw kera omara far agus conan skiel a hort Steve go dir a callu uncle couple blian o hin agus na bhí me hían agus maithar ag glanú ma scubal sige go dír of hanig me spád a bhí ag mahanahar agus a chum me an dan seo Majella. Me ag corú sean scubal amsiam spád agus é anisiam a leibh a ríis an ainion a wais siscin mahanahar a der omarí agus forti. Caiham haar ma gúil an siúlam ar a nós ar a hon, con porti, con ferma, siscum agus fuasam ar mahalú hían. Ní smullia ní ha círna pilliam ar an ahu, cohiam shielta buanam féli, siscum a hanahar ar don nós cruhiam choran, réniam fuas, rod a tal lag, bunchere satanu, rod lager ligter daw. Fór a winch, smuini a mort, ar a wómacha tatulum, nó as tú a tag fuas an seo, ar ma chivran maran tú bio. So, sílim go bhfuil an tam agam cion awain, eile ianú mona nearna me jarma dar an am, an sin. So, fi me couple of blian o hannig chagas gleidge scíal in lan column Killia in ear yeshkert gun na nal, agus rin dan cinnil dan granwer Majella Hamlet. Agus dúirt me hían tíos caim o drod an tuc mar seo a dhéanú Majella scíal in nílig,
agus dar nói an cion beidir a bosa na Craid na Cille an lór a cheannaí na milt agus a lé na scórthaí mar atá an is a ríist. So seo díobh cabbí a chumra Craid na Cille agus bhí orm cinneal cadanas alíon tora a ghlacu rod bug, but cabbí so Martin O'Kane a scríb an lór ag níl si leite gíal go lór, so seo an is a cumra dé fhuin bhean atá an is sa chré. Catriona fáidín líam si sa wáidín agus hrasni si an sticks, a líana sa bro an iad lehi sa wáidín ní roantú ag scaft pricks. Solar éig si hug si tróir da mac, Curmar as ceart mé nábí slack, as mission curebriad ní lonam íon ront, corrigi mé an atcha font. Sa chónar an is si a gonk, a hiad I hían a hogdí gonk. Ban ma vic a dag mar seo mé, gléasta go holcas mé fwyn cré. Ta salachar ón a méir ma scabal, níl cíal eci gan fiú scrabble, agus is massa sé seo an sin, níl íon lactig chudach ma chin. Íla hían go homlan an is, cé a hannig hici ac Mariad Francis. Córsa lehi thríd a tíal, víni siad a Katrina an scíal. Ta tú marú a hascishan a bhfuil, stad de crí níl agad cishlan a full, fur tú bwas amacht éig, seo an relig, atcha cuig jéig. Má wallach de hill si má whack, ach na cuig jéig, fuck this crack. Agus a ban níl inchi ag tart, dag siad mé sa relig hí ceart. Agus hálan seo ta nóir a cheannaín, arcar a haí an fucking carín, ta irwaister na sculla ag léú dí a sadder sight you'll never see. Master na sculla sé an creep, ag súri le nóra iad sa relig deep, an verteach u marú iad sa chill, agus cada chur sé orthaí ag naughty girl. Nóir a cheannaín sin mahar van a mic, a bhí a gcóna glic, chais si a síl san atsin gort ribbach, atcha ger Katrina na bhfuilnam rá glibach. An fear ag léú an tír waster sa skull, lé a tanneú simul boring an dull, ta bhana foster, bhilachtaí a fost agus is fui sin na bhfuil an master crosta. But who a hart bliant agus miana, pléú stuffad ar amidachas críana, furdíní blas choruid sa kill, da chud scialtaí ní bhúr Katrina a fill. Hánig córsin idir chean agus óg, le scialtaí éagsulad an lucht sa creifóg, ag nuair a cailú bilachtaí hánig scial mai, fur Katrina sa jeru a sai. Fuin scial a bhí ige bhí Katrina clean cracked, corfar harstí sa jeru lacht, níl in nandi nís mó crai, ta si sa jeru an on bogu a rai. So seo an is jeru ma scial agus seo an atcha greitniam ma tíal. Mas mai la tilliú a clunstan fwy Katrina, ta an lór ar fáil ar fod na tíra. Ach ma sé gur hil tú gur an ram is seo na bór, ma walú agam ditcha ná lé an fucking lór. Gur a mille mai agam. Anmar go jogur mí maithe dúan smis ní gur cheanna mé an leir sin ceanna mar céile an leir sin ach ní sé léad chances níarm go gath mé éis bhí sin gur mí agus an léimh sin ornú freisin thug tú ar scéal na fianna bhí sin go hálín freisin agus bhí si go deas go rionta chuide gan séir uair atá crochiata le déine gur mí cinnta go leis mé tilhait a chuáin. An is go ag áine í álas a scéalteach na rinne í Áine Bortláir agus tá go leor fáil sé í leis na blianta, trí chnúsach filéachta go na thuircéalta fáil se go rií fásta agus go rií óga agus ar nó fáil sih fáil sih an nura dá chuid go rií óga for orm tá sé sin ar chearlas an reachtas go gradan Rex Cars ó gan áir le maidide lei sin. Tá go leor dúsnaí brunta iríthar na blianta agus mar chud filéachta agus fáil sih a chnúsach is déine im líana sin é mrá dáhhair, so le chuna é cluisiid chuide gan séhir sin is go maithe. Gur míl maithagad Majella, gur maithagaibh bhaintear imram a scurthart am an soing jobh, cá sib mar leiscéal a ghóil tá tocht an orm. Bhí mé mus a gáardíning éis an glécha dúig séad is gan éon chosóig orm agus mar dhearach ma bháthir is mór an túnseach tú. Ach sin cúis an tocht an harming jobh. Mar dúirt Majella sin é an cehrú gnósach a gan manád ar bhar agus fáil si agus sin cúpla míochain
agus ránig mé dáanta bhain le blá clia a léhan sodí bhín jobh. Beidir ná beisiad chun taingehach ná chun splódrach nó chun granúras a bhí cuidas na dáanta garí mar ódúlaí agus ó gháin agus bhain mé ana hengibh go deasta. Ar an gúil mo chuid se begáí ní stáíring jobh ach bíoch san héanán nach cumasan. Ha a bhachtaig an san éanach le man jobh agus dtíorchnúir bhí mar ige hen lón níos luthe. Bhí mé gaint sin dó, ins na srádan is sá i grí na caharach go bhfuil mo sprid fós a fáníochtán, mar bhí míiste mreachtan sans na 98 agus ba réamh se iad na 8 ná bíoch deir seachtainna nó go daing ná bíoch lá gan agóid de thuirtaigen til lár na caharach. Agus céhí a gart lár go héana agóide ach mé héin go persanta. Mise mé héin. Bhí míist ag agódíocht in aig na diostíochta, in aig imirce, in aig cánacha áda, in aig an molla go meachtáilí isce ann. Bhí mar ag agódíocht mar hacaíocht le mainter a tháinig os na Hileáin Filipínacha ag gurrán Marialar Ferdinand Marcos agus Isabel na Moróg. Bhí mar ag agódíocht ar son chuoine, carta de chuoine éireacha, nocht chuairdachans na príosún, aspa seirbhísians na bruchfailte in milliste, carta gailinge ar RTE, kinsereacht ar Phoblachtánnig, ar son mianadóí na Bretainne, bhí bosca a gom hís las mod in GPOs mé a bailú, dig deep for the miners, sin manna bhí a going. Dí halahú, ag bardas flá clia, dína gan dídan tuthe hartóibh, plus a seangs mar a deirsiad, carta frichanúna, carta an lochtsiúil, agus rille, agus rille, agus rille. Agus bainan an chiad dána le mé jobhdíh le countess na hagódí son. Mar bhí an cineilt ar nó san Africas mar is óldóin goléir, agus sa bblion 98 bharrtaigh an ceart chuman aideatú, go dtí stróir dá Ibrahóirí gan torthaí an Africas a lámh seáil festa. Agus buíon chiad bhean gur hit an cránir mar dheartha a dúiltaigh torthaí an Africas a lámh seáil in Siúpa Duns is rád an rí ná Mary Manning. Agus banóg ba Mary, bhí si sitan son, agus hit amach, joch éon bhá leile den bhar a bheitrééis an chiad dúil tú hart agus ar Mary hitse. Agus cé gur 3 bliana a bhar an stailc áirithe sin ó 98 ceartí 98 choling Mary Manning letram ó fásach marall ar an páirte bhí cé sa stailc sin. Chaisi dul ar imirce fiúháin agus bhíorthe dul fé an bréige chuid den ná mar bhí si ar an lista dubh mar a deirsiad agus choling si go mailteach. So ha mena bhaochte Mary as a córagras leom agus a chuid cainte leom agus médiana taide don dáin seo. Agus bhín héin go minic mar go raibh mé gobar é lár na caharach ag an nám. Bhín sosas síostís na stail ceoirí agus bhín héin agus muir a fuór clíanana dul isteach na holbhargaí eile agus rála. Ónnig ceartíh tarthaí na Africa heasa bhar na shelfna goibh. Ná fulas a goibh goil stail carsúlagus mar sin de. Peiscéal é sin tanna thug mé an ná só ná cos céimena agus tíirech ar agla ná bechas a goibh. Tá tagart sa dáin do slíomh ma fadaí sin an bhaing slé is irde san Africas agus Corán tóhil chumá ha sé sin lóte ann. Agus an sonthag dáíonn be garidin í son ar a dugam mí hiiscint, mar ha sé sin bunathe ar gur tháinig ban ó bhlá clia níos tí loch na stailce láháin agus dúirtí Jesus, I support your strike agus mar sin de agus dúirtí be mé a dhéin sin dom cháir go léir ach liga méid an dáin is dócha an mí hiiscint áthe sin a bhíniu. Péiscéala tas nó mé a cos céimena. Frostig a crí ar eiscinnte an dá thuil mhóra aráiste bhuí is dána na tro, is gan fácan is ach sé chus céim sul am rúthach sí an canepa. Cúig chus céim dá gan áhéal fáca is chleachta sí arátas a bheith béasach ach dagen. Tróil am a bheanúsil ach ní féidir am iad a chhlacha, ní he, brán or am a bheanúsil ach nín mé sásta iad a chlárú. A ceair a trí, is níor bhaigh sí slíomh ma fadaí agus Corán tóhil a drapan áidir a gágóling, ná na cos céimeanna stracha a hiúlach sí ar lecracha fóra na staire.
Ní raibhrólas a céach go nniúil tóchsítas na súile searbh seo a bhí chu an dubhan i gheall ar bhaintear bhlá clia. A dó a héan gur luas gan bhean a ceisián an áidir a gúntar os a cáir, agus bhailig an teirbheh ina timppel. Tháinig cosachtach bheag, an ciúnas rih an anathe. Réitigh si a scórnach is gholabhigh le cnepe an bhaimethóra a bhrú. Má leis cíal a bheanúas a leach níl mé sásta turas seán na héagóra a chlárú. Chroch an mohol ciúnis san éros a ceann, nó gur hia ná lág ach second. Ní cásan san customéir. Ach, bhí an cnepe brúte, is phléas gan focail bhuama le lán éfacht a teligan shrapnel seadógach na ceire háde ó shráid an rí go raing na Hafrica. Agus míhiiscint an tarna chud den dáin. Tuigeann das ar san bheanna tháinig a drólach na stailce, háim le dála, go hiile is go hamláin, a dear a bhúnas á róch sí an picéad, is go scapach sí an scíal. Dá mense in ormrága, ní lecing láb ar na torthaí céine a chorid. Ní réon cheisteach go raing héin ar stailc. Agus rion na láb dúf san ortha. Ar manam dot go raing. Thugba, dúirt me go rán óin dáanta in jobh go bhfuil gomach bantaigh an tú có le blá clia, mar stón goil sin sais rúnach, má hitan séach. Mar sin chiad dána le hágam ná dáin dar tidal an bhrídeach. Agus banan sé seo le pósa Grace Gifford agus Joseph Plunkcéad, duine de cheannarí éirí mach 1960, is sé péal fríosún cheall bhainan go garad trééis lehuirte sé héndi agus títhe. Heimpel cúigúach leignú mar sin sular currag Joseph Plunkcéad chun báis an bhrídeach. Agus cáid ar chorá gur go dagríonn an dáin don súil hilteach, mar sé scéal bhainan leis ná gur chuig go déanach an trach nóna san sular hún siúpa seodóra Stokes ar shráid Grafton. Fields a háis an is siúpa seodóra fósa ach Stokes a bheanna gnám agus thug fearan teopa contas ar gur tháinig Grace isteach ní raibh gnám céir a bhí agus go raibh sí gáil agus go ránig sí fáinge pósta agus san in díos an a fuair séach gur bí a bheann agus mar sin de. So seo an tríú lá bealtainna 1960. Piotal na silín in ag gletí cáite ar chosán shráid Grafton, súil hilteach is siúpa seodóra. Gúna secar mar léas brídí, báinge an bhóna, buí féith náhín solis a dampalín teis. Gealúintí sirce ó bheola bogthe nar a bhada go bhórthach a bhuilimh na lepan. Lunir lasrach á holrú héin, I gnapi práise, I gros na páise, I bháinge mela á nadúla grág a héag ar bhéir. Deora ó chinge le séir hitim ar íal bótaise, is fear a fócach bána rá cos á heola go clós briste na gloch. Ris vire a foráil bánú lei, a chlagar a titim marchan feti, a nuas ar chlósa bain trí. Well, nis, ní bhechar tiúlach nómantón láthir seo, go dúchá ar ghriad a háteomnathe do bhean dar bhenim Rosie Hackett. Bingín bheag bhídeach ceir a phrígus den orlach ar iirde stólam, agus há dáin beg chun dul na rúnta san. Ach bhar sí 80 nó chodódí 1966, gníomhí ceart chum an dílis poblach dánach gníomhí ceart a ban, in éis 8 bliana diagde ragraigh sí stailce meas 3 mhíle ibrí, ban ibrí I Monach Jacobs im lá clia, agus jairigh lena néileh, agus jairigh lótha cearta a bhaintamach, agus don chiadúir len ar lein, sa bhléon 2014 einam níag drihid, níag ban, agus buí an bhain Rosie Hackett, an dáin ana gharid ana bheag. Drihid de Rosie Hackett. Ceilúir for festa í a grín na caharach, ar genar cach díl, fós a gampur ólaigh ar a drám I bhad tréise himachta, fós á sína héin sa bhear na bhil.
Nis, nuair a bhímar ná gcónaíonn sáim le líos na hochtódaí is a dálacht a bhímar. Agus bhí tálacht choratha go maith an Thomson, baile beag bídeach a bhí fás as cuimse agus gan éon chóracha, gan éon seirbhísí, gan éradán. Ach chin an rialtas, ran ó gampur is socha, chinneidir seachfóthir nó bypass a hóg an town. Ach dídig an tarigad sular an bóthir tríochna agus ní os gléagaí. Agus lonig anachud den locht siúlán ag an am sin agus bhí glóiseacht ó fásach grána i meas ganachud is na daine a bhí am rechtantins na tithe agus bhí dí sé mar seáil an locht siúla agus a géire ortha, ní a géire ortha ach a chur tart ordathe dóibh iad héin agus a gcuid a dhíbert amachchas san áit. Agus bhí grúpa bega going sa cheantar a chur cuman carta an locht siúil ar bon agus bí an orta bheits a bhionlach uaireanta chun an rud carta dhéana. Chana bheith féringach for a bhórdas na maná sa leabhar seo dar bhar víidir sa bhionlach agus is stocha go méid ana chud go deo má heastíon an rud carta dhéana. Péiscéil é sin tanimthar ar an dáson á seachfóthir. Agus tá sé tiomnathe den Anne Joyce. Agus bhín Anne Joyce ina well, bhí sé ar an géad den a riamh den locht siúil a hasig mar iarithóir an Oltáchain in éiring, agus urlairí úntach ar son chearta an locht siúil í, agus rolling sí crotan mailteach an aidir a bhí sí seasamh ar son na garta son. Ach péiscéile, cha mé trachnúna ó bháin ina bus a bhí mar hiigeice agus a gena tailech. Cha mé trachnúna léthe an son agus ní gur bheithna úntacha go méirtha ach haga mí tresnar a chéile am go ham agus ug sí chuir isteach am an lása agus bhí mar caint sa cabaracht agus duine sí ana chud dá chud scéalta saoil dom agus chúsí bhaim go mór mar chuine le bheith macánta. So seo an dáin seachfóthir Bhí lán rodíle seachant im leachlí an 1982, Kigarí, Snahadí, Gardaí, Glúisteáin na fás a measnam lách ar heimpaláin, seachfóthre le hóca. An trachnúna geire sin it íorfos áras lonrach, an sais a thugach scata túthir ros léig a cnach bhuire trád ar efsi a cháinán, frab do chud focail mar hollas scelpa an christal grant in ar daimpel, is an bhaidin bhuire ina stac a stána ar ógra dríbach. Amach! Trí de chortíní lása, a bhí chun bán leis an sneachta hís an láchuiridir de bháthir fé lása gilín in ardhacha in éiric cúpla blancéad olna. Bhréagnig de átrah gach cléan túir am a dhéirig as críthe dóite na marilí lasta bhí a cosint nua heile bhróch bhailteach agus nuair a thug tú téad an. Bait leat nar chamé siúgra. Ghart tú go heirech, mar bhí íbert de fáistí ar maias sa téfata, na dórna bega corcor bhána, bocéad stáin a slapparnach ar chosa colatacha is fócht maidin a réamh scoile is siile as a bollarí. Ach sa chóirsannacht sá, bhí tús áite ag cuasaí práinge. Caiste átrahóirí, dóirse glunne ar fórse, dálóga ar rológa, cluigín doris dronna leogach, cuairt ar heachfóthir a hechanítí de gnáach, le lán bút broscar le lein stailce. Há tinge san duhi le mollig moghine dúirtú, agus rógur tú bata is bóthir festa, don dhéile, don tóir, don seachant, don vasla. Gur mágaibh. Nis nuair bhí mé má dhéagóir óg, bhí sé de orm gur bhfuil mé le band ar bhenim mar a Comerford. Bascánta Loch Garman mar a Comerford, bhí si ag goman na man, bhí si na timire de choman na man, de roiigh si ó cheann na tíre a bonú créomhacha á túla, hrit si an aig an chunra angla éarnig, agus go daing le leingdí a bheits a frísún, chu si ar stail cocris ar feig 7 láis fithe. Agus bhad níos múna san le rá marall ar mar Comerford a an dáin péiscéile bunathe ar a bethásnééis a háin agar ag Hilary Dolly an Solid Ground is tóla mas anam dá. Péiscéile roithí an tanim a thug mise ar an dáinsa. Agus Ross lámhaig is Sarajevo a baint Macalla as sléite Loch Garman
is mé an tain cors an ad, an is se há sé tarlú an cléach lú. Tastóig bindeláin agus tournicéad, tastóig rotha tréna, díalit haun agus cosal láidre, tastóig skirtí de huise Lee Enfield ad, stocaí tua. Tastóig pócaí dainge is an imlínte foitile snách dofriste, tastóig cruas a groan ar vehicle nor a vrúfar barile íring atra is mér getach ar frigger. Tastóig misnach le ves an ordel ar hannach orde. Há láv na starre a dolamon peing in ish, tastóig dúchfolle. In ish, há falli ifring a tisha mer chrína caharach is mé a brostú sí sráid arachar. Skirin ma vroog a lachan folle, an réaf loid hannahéna séharú an váis, há solas sráide lonra trí váiste Orbhraon. Baul nuair is mó an fráing, seolthe gháruch síos an phríomhráid fé thioch peléir, dírá mé mar rám rathóig ma ar a fóracha, rathómíd go léir, agus nuair a chrid for an cathis géire dir an misneach agus an sceile, córó mé mar chud grúige agus feisteód ar a hata, seasó mé ar aire, raig ma chorp ar céalachan fada. Ach an ish, há míd ag cringiú rí méadach na ciad dála. Glachtar pictúr den scattabeg fair in a mónaí stalcabána, pan an blaim magnesium an greengrafadora prabasing, ar feagnomant, saulímid go léir pléascáin. Ok, gur má go tríoch nó minis leis a gceansa. Agus banan an ceansa, rúd mé breí níos go hógant. Leis a méid cainte hágam. Banan an ceansa le maná a bhí go fódrachans na sráidena a géalah a gceart a bhótála an Irish Women's Franchise League. Agus ar an tríú ládíog de bheitheh, naidí agus a dóiog, I dtír a cúig agus a séachlóg ar maidin, chuig 8 bail den Irish Women's Franchise League ar róthir ar fud na carach. Agus ba iad son, Margaret Palmer, Maud Lloyd, Maggie Murphy agus Jane Murphy, Hilda Webb, Marjorie Hasler, Kathleen Houston agus Hannah Sheehy Skeffington. Agus ha mé anna bhaocht den Dr. Margaret Ward as 8 na carach og si dom agus mé man taide ar an scíal áthe seo. Ach, in sa dánsá saolímiad agus a good sciirtaí fada agus iad ar fud na carach a brise finiuga. Dhéanam mar héan an rud céan ar bhaithe leis an ngailing. Is tólam ó am go ham. Chiam sena chóhaidúrlam an son an áit éigen sa chóra. Agus, well, ní bhaim strá a brise mar finiuga mar dar nó bheith sin míad lethach agus ní bheith cad going é sin dhéanamh. Ach, úsáidem mar epigraph don dán seo, na focail a dúirt an filegs an scríóir Americanach Audre Lorde. Agus a mírle sé sin the master's tools will never dismantle the master's house. Agus sin réiling hágam ar sin ná ní réapig úrla sí an bhaistir tig an bhaistir go dó. Agus sin éon dearca a bhí agus na suffragettes, mar dar nó níor bhíohóf a bheith obair leistig den góras mar bhí smacht a fádro bhór ag an gcuige fáingiad eile den daonra ar an góras a bhíidir a dtír a bhrise. Mar sin smidríní. Don taobh a chamás a dair hollas moch an déirdín úd in 90 go dóiag, caiig gur bh áling mar heispánta sé. Cír thuhill na hard chaharach. An tochtar díis ar dhíis ar imscar an gasláán go techan chostam, caiinnig ar an buile liú is na daoine an úseacht. Íbnas na hen rialach sin go léir a gordilins na sráidena. Málaí a crocha de bhástaí, an ránú cuaramach, an seasamh siar na cosa I dacha. Stóan a gorp is iad a lúba ar cúl. Chum grásúil le ranceor ballet. Sin a siar na ngéag agus an teligan bacht. Mar a skin na dúracáin tríd an air. Scrád is éamh geránach na bánaí glunne is na rúbóga a bóla súil spricke. Titim na scalp leistig, úr na maidine a sciúrda isteach a bhór vola ifige. An timra halú ar an spotta is iad a gampó ar a sála a fógart a gart fótála.
na scórtha pólíní a léimtas an lebad a éon bhuile, a bre glasa láimhe. Gur maith agaibh. Fairplay an bhí sin ionachas bralamsa gur wis gur chinú gur tugal cil cumaríanú cil wis pí fiíochtta a chrothú gcuimhn ar na rá iontacha seo agus tá síntaach gúil agus mar dú héna goil sé arnach goach mit a géisteach lei sin agus mit a lána car agus mit chean le fergantí, sean fergantí a lána car agus brandamach ar sean argantí eile, so gur mí maithe mrá crogus bhí gológus an scéalta sin brúnach a chur le sinna heastín scatí wis mat a gur go le naig mí chumíochtas mar sin. So agla mé mu dilige dhéar go machchas réib agus áte chuna smidiríis filmid ar Lillis. Filmid ar Lillis féidir. Níos amsa bhfuil tú go ceil ciún a chascoine seacha. Béidir gur bheith cúpla fún eile wit gur bhíle bheit. Sprege chuid na daanta ligme is onaid mhóra meas na bhelí seo agus a goid commodaireachta bhain me soltas anna le gine acu agus ar nóid sprege aine go mór me úsa sin lásar na séirse a mo choréí. Agus inis caiim me úrchi le a gaiine chanú mar sin éon téan áran a ragros an ráirta sin chuirsíide hin sin. Seo áran is teisceart chuig gealún is bhí bainte go airtma chuile bailla clia go maiid éise tréimhse menéidir, bhil sa hin ar a benéidir mar a clíon tamsin san 8ú hísteag san 16 go dtí. Agus sin fá ar chéise tréimhse an sanáid sin na run se ír ar bhaire ní chonne, agus bhí mar ní chonne ina deirifar ag an tairt a chonne. Sim gur cin head daine bhí ar tairt a chonne ach cebarbí sílim gur heiste gur de hain áart go dín daras láháin agus gur chur máid a háart a golatí a mar gárne ferbhí go brus a gárdíine bhíon agus thug sí ómas ebrí dó náid ómas fellile thuirtá agus run se ír a céinú agus as a bhhair sin rinne an saoirt conealhathe bhaid agus tháinig sé ó dheas an seo go benéidir agus an sin chum se an aisling álananta sin aisling airtfa cuaí naite mín se caiintear an áhrú teanga beidir go ben cean anna chead tagartí den áhrú teanga an ach an dáin is mór cailir as na úrchiile Chríocháin agus is faoi bhaintear néal an dáin sin agus tá cineál éitehil na cráhar fád tá cinnte bhfuil aimimar rud sin ar an rigniú is insar le úrchiile Chríocháin agus bhí sean sin í bháin agus bhí spirid na níala hartar agus run sean dáin seo. Tá fannar leiles chuú tafadaí suasar an idirlín beidir Jim líanahain ná níos mónas rinn ferdar bhainnim dúgan agus dí le dúgan tafadaí anú anna caiintearí dúthais dearna nethir chuige alú. Agus ar gneacu sin bhí mairí airhasaí agus bhí tógú ga chearú den áran seo ó bhaide. Agus bhín an fanna bhí agan legus ó íomh do bhaine hanig se agus fuair sin na fanú bhatir chuig gealú a chu se cháidú héine. Agus seo fan mar bhí sé ag máide, bhí sé níos cógraí betir den rud a bhí sa cheantar sin a neisceart ar dwatha ceantar mór dar nó maidir le sa chiríí éilt agus leis na trobaladí i lean dó. Gúchel Chríocháin chatal me réid faoi Orbhraon slahidí na maine hanig ceanneir famuíon le páing
Bhí grís grúa garcí agus lunne donna ciamar Spoia í clantan dahaine a gabhar cyrra Ial'r charni na cater hysynel ti bron A chydig y tapwi agos astrilam siar sron Gytirias na mal na chwyr galanti rem gyffoel. Sior ifnes hali am o ddalw syla siams ciol. Rian estische anto helan fartredo sloi Nandan nimra jase farnases huvidant glom Catillan se chrynyan helo relt gan hion. Lar fin lat ma hawl se cogr ni lat shier seron. Na fiefridus yn hiestyn, na ni chalam tiw sian wan. Ysig byglen me helo la tiw ranioin. Mrin hart na nalo bim gefalles dos gon hjol. Bim sen je jawede ser madin alad hiron. Shema yerin chinish mar hasti wan gel hiron. Agus yarli anyagan shagish fwi liktar gol. Geg glan datje nel rasi nachtre kjun kjol. Chydw jo fan alle kerne halve geludor. Arien stische mas kenuntet me marstor. Torleg sugus galodo majin sal dem saran. Ma egam fan chanin gri wanen naseneftor. Gergel horen hragan laker me grefiod.
agus crína me le marín de bair sin. Bhí me a ceangal ar an díar me cedar aine né ar Twitter an tóran seo rá agus. Is áan had na néise go cinnte bhil chuig mún deartar a gar go líine go mai sím go bhfuil an leganna ag muinte na néise go ddíra go hálainn. Agus ní cemne le matáran se ólam mar go dtí hanig se lam a géisteach leis, agus tá mes muú go heidir Nicholas Tóbí inniu mar bhí legan álainn den áranig agus bhí rudí iontathe rinn se leis a cheáil an san non sin agus chaitheh a géisteach leis. Agus ní héhhain se geir me nach ar a gomcoráid a charapí le Nicholas a heas mar ómas dá agus tá phobal na rinne. Na tar chéime coppla dearú seachtaine álainn beidir sna lua nóchadí agus chuir me aine agus álas ar an éit an tam sin agus tá paiste téim och rí ag an éit a gcónaí. Má higla man na seachtair. Warin de barre de waref to mainting is chwito biod alof me gannes de mainting Maligam labing sart vi makaino ser mairi gammer maden mar de chalk tun krinam Hugus is the Hugus om Dutch maiden wel meren gwingel se The hulin baglishin na ishken nyaura Stevelin bavinge nandrit noir lauren Hilmet og velle leleores le mode Hilmet og velle lebrieres le pogge Hilmet og velle vraken hornen Ach tobach dalov hachten lien ome Siving dan dalov sjolen te hene Siving dan dalov scheinen to verse Siven dan verok Eioik to marchele Is ta me moan Agus gogi maleskel Avarin glak mochorles na sholter ho
na posen stransje verscheten heike. Ach gevleschen og gergangelen skjed og flyinge. På sedra retik kenaches talle det vainter. Men min herre. Hálinn Lewis, bhí sé sin go hálinn. An job go Joe. Dúirt tún sin nar ólan tú riomh an tárann sin nach gur tháinig sé leat. Farir nach darlann sé sin going go leog. Nach mar sin bhí sin go hálinn gur mílim nach deasan bhealach sin na tlausar chur leis an ócáid álainte a fáirde. Agus bhain an buich ó chrí a lecha leis na halíontóirí legaí na fili. Agus na scríbar bhí sé go hálinn. Well, my nurse sauce, my keen to go to mar chéile freisin agus my spraggy gomór mar bhí tasarrád spraggy gomór ag war filiachtas war séhir agus go hálinn was that stuff uairich leistal freisin agus agus ar nó mar hána sé libus le súlam gur hatan be ócáid eile ein seachtain ónne san áid céine ag an am céine Orbhraon agus be íoní ionintach ein sin freisin be ag an creaaltar agus an scrínar Catherine Foley. An gearscéalaí dramadar scunanáir fáilteir Cábhas Cadella far ildána é Eolan Magill Reide far ildána eile an fila eisteathir agus gearscéalaí Michael Ó Longáin agus ceann go bhór áránathe eile na tíortha sinní mór ní chilim so be tróna álíonn eile atá gealta an deir seachna seo ginn asúil an go misisi bhanán a bheith inar láthair. Agus ar nó just sula nimins me just tá féile imram héin tacht níos mína saona be sé siúil ón darláide go dtí an níláide go bhí na saona fuhair na nimachtaí be sé a smach ealaí be tá chlár ionintach ann tá sé feici am sa hena héin agus be sé fógartha ar na man hóisiilta imram go luú agus is má hálann sé bhfuil gasar a géin nó gasas a chlána géin den agé be imram na nógar siúil sa DLR lexicon ó nílá go dtíon darláide go mí na saona sa súlan go meisi ling. So bháil an buich sa críad lech go libh a rísna na filias na scrínar agus an onador agus le Liam bhí duna tafid be sé seo créaltar a YouTube amachchan seo cháirde agus líb se a tháinig legameach lucht éisteachta agus so gur mí maigé agus go Maris agus Fern Box upstairs freisin gur mí maigé.